me nou denons so manier de fer. Apre, li dir mwa, vandredi, mo konn dan enn konferans, mo pe mizle so konsa. Kouma dir, se enn imaz kler. Al dir Misie Barbe, ki zour mo finn refiz so enn interpelasion, so bann kestion. Li gagn, li mem gagn monopol pou poz kestion. E kouma explike enn standing orders, kan kestion finn ase kanvas, kan kat, sink kestion, li sifi. Non, li anvi pou pas enn zourne avek li pou reponn kestion ziska lafin, pou li satisfer. Me non pli, mo pa la pou satisfer. Mo la pou donn repons ki bizin. Mwa, antan ki ML, MSM, nou ena touzour enn tre bon relasion. E nou touzour ena bann bon relasion. Kan ti ena le proze di metro, ki li dan parlman, ki li or parlman, mo finn fer li parski se enn proze gouvernman e ki lavil ti merit enn gran sanzman. Nou relasion avek bann konseye MSM, mo pena okenn problem. Kapav ena diferan interpretasion taler, ou kapav poz mwa kestion par rapor a seki finn dir. Alor, biensir, mo pou reponn ou kouma mo bizin reponn ou. Me mwa, mo kapav dir, mwa, mo pena okenn problem avek konseye MSM. Nou travay bien, nou travay depi 5 an e nou pe kontign travay.